तो बच्चों हमने चैप्टर 2 ख़त्म कर लिया था। अब हम पढ़ेंगे चैप्टर 3 एनसीईआरटी का क्लास 4 का। अब देख सकते हैं नेचर ट्रायल, हमें नेचर का ट्रायल मिलेगा। चलिए देखते हैं। हैव यू इवन सीन अ बनियान ट्री विथ इट्स हैंगिंग रूट टचिंग द ग्राउंड? अ colored bird divided into water, a spider waving its web. ठीक है बच्चों। Butterflies flying around flowers. Nature is full of amazing animal and plants. Let us explore more about them. The adventure begins. The students along with their teacher got ready for a nature trial in पंचमरी मध्य प्रदेश में है। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये बच्चे स्टूडेंट्स ये सब। As there is the forest entrance, the students got excited to see lot of trees fall and chirp birds. Abha, welcome to Panchmari. Teacher, this is Abha Dadi, a nature scientist who studies plants and animals. She will guide us to exploring the forest. Students, Abha Dadi, will we see monkey, deer, snake, eagle and tiger on the way? Abba, that is what we have to find out. We must also make sure that we do not harm them, the plants and animal in the forest. ये हमारा एक्टिविटी है, डोंट्स है बच्चों। ये देखिए, अभी पढ़ते हैं। The student hopped into the jeep. As they entered the forest, they saw varieties of plant and animals. ये देखिए, ये है बहुत सारे सांड है, वांड है। ये है मंकी, ये देखिए मंकी भी है। डू यू नो a splatted monkey is the state animal in Jaipur? The white patched around its eye make it look like a wearing saplet. ठीक है बच्चों, इतना समझे? ये देखिए पैरट्स है। The next stop for the jeeps was near a pond where students were excited to see more animals. यहाँ देखिए पॉन्ड्स के बीच इनका जीप नहीं दिख रहा भाई। चलो आगे पढ़ते हैं। Look at the gru. They look like buffalo, but they are strong with stronger horn. ये देखिए, इन्हें करते हैं गारू। आर्या, I wonder which other animal come here to drink water. Look at these footprints in the mud. Which animal might had left this mark? Sarkat. Maybe a deer or a tiger or a rabbit. I can see one rabbit munching on grass over there.
ये footprints over there के आगे कहाँ है बच्चों? ओवर देयर, फिर खत्म. ठीक है. Sakat wanted to know about a bird that it had be long tail and a large curved beak sitting on a tree nearby. Abha, that is a hornbill. It has hairs growing out the forehead like a horn. Hence it is called hornbill. Some birds like peacock are colorful, while others like owl have sharp eyesight that help them to see at night. ये देखिए कितने सारे चिड़िया हैं. ये अब देख सकते हैं इतने सारे. हाँ, नेम के बर्डी पैरट है, ये स्क्विरल है, ये ईगल है, ये है डक. एक्टिविटी इस चॉपस्टिक वेक्सटिक देख सकते हैं. ये करेंगे इतना ही है चैप्टर में. अब एक्टिविटी करते हैं. ये एक्टिविटी छोड़ो, अब यहाँ पढ़ते हैं. इट इज़ इंटरेस्टिंग टू नो दैट बर्ड हैव बीक and claw which help them to eat and other activities. An eagle has a sharp curved beak and sharp curved curve to catch its prey, while a sunbird has a long beak to drink nectar from flowers, we can guess the eating habit of the bird by observing its beak and curves. देख सकते हैं आप ये सब बीक, कर्व. मछली भी होते हैं, वाटर एनिमल, टिनी एनिमल्स. A grasshopper suddenly hopped out from the grass. Everyone was awesome. Arya, this is an insect. It has 3 pair of legs on one pair of antennae and sense its surrounding. Insects also sometimes have 2 pair of wings with, as in the case of flies, grasshoppers, etc. Like grasshopper, we will find many insects in the forest, such as ants, beetles, bees, flies, praying mantises, butterflies, etc. ये देखो ग्रासहॉपर, कॉकरोच, ये पता नहीं, ये ग्रासहॉपर, ये पता नहीं, ये ड्रैगन फ्लाई, ये ग्रासहॉपर, ये पत्तों की डिजाइंस देख सकते हैं. देयर इज अ वंडरफुल डाइवर्सिटी ऑफ एनिमल इन द फॉरेस्ट, ईच having its unique features. हम लोग के पास भी होते हैं. Apart from different color, textures and shapes, did you observe that the leaves also have different types of line and on them
These lines are called veins. The image given below shown two different line of arrangement of veins. ठीक है, अब एक्टिविटी लीफ पढ़ते हैं. प्लेस अ लीफ ऑन अ नोटबुक एंड रफ वेंस. मतलब हमें एक लीफ बना के दिखाता हूँ आपको. रुकिए, आपको दिखाता हूँ बना. हाँ बच्चों, दिखाता हूँ आपको. बच्चों थोड़ा सा वेट करिए, बस थोड़ा सा. तो आपको इसमें करना क्या है कि एक पेज लेना है. पेज के ऊपर एक लीफ डालिए. हाँ, लीफ डालने के बाद उसे रफ करिए ऐसे पेंसिल से, उसे ऊपर से. और फिर देखिएगा पेंसिल का कलर से जैसे वैसे शेडिंग आ जाएगा ऊपर. ठीक है, बच्चों facing cover it with a plain sheet of paper. Rub and crayons over the paper and watch the leaf shape appear like magic. Try these with different leaves and see how each one has its own unique pattern. Name the pattern of tree which the leaf belongs. ये देखिए, ये पैटर्न भाई साहेब धागे से क्या क्या बना दिया. इधर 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 इधर. पहले ऐसे किया भाई, अजीब. Let us play game web of line. Have you even wondered how all living beings are connected? Let us find out by playing a game. You just have to imagine you are a part of nature, maybe a tree, a bird, or even a sun. ये देखिए, ये ग्रास, ये क्या है, ये वाटर साइकिल है शायद, नया फूड साइकिल है. ग्रास इसे खाता है, ग्रास को ये खाता है. चल के आ रहा है भाई, कौन सा वाटर साइकिल है. खाने की बात है तो लायन इसे खाता है, ये इसको खाता है. धूप इसको चाहिए होता है, एंड्स को चाहिए होता है. ये खाने में चढ़ जाएगी वो कभी भी कहीं भी. ये तो ये खाएगा, ये खाएगा. पानी तो सब पिएंगे, सबके लिए आएगा ऑल. ठीक है, ऑल में आएगा वो पानी. ठीक है बच्चों, हमारा क्लास अब एंड करते हैं. इसके आगे बाद में पढ़ेंगे. हमारा क्लास एंड पार्ट 2 में पढ़ेंगे इसके आगे. जय हिंद, जय भारत.